Pautu chomcha nasei utin, ipi ham jongle. Pathen in eilungset uvin, ikipatpun uva, taona iman ho. Eilolhinpi uvin, iphanau jouseu. Isei ding, ibol ding, tia jouse ihin chai uva. Hiche lai mun damsel a eipuilut kit u Hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Chule, tuchung ithilbol u hi, nidang laiya ipu ipa ten thingkho le malcha ana kan diu hitobang thusim chu ahi. Ajeh chu, hiche alhang sung hi, phat kikip a, kikilu jong ahipon, aphat akhoh dungjuiya CSO leaders ho le haosa kilamkaina lamkai ho ahin sei uva, amun amun a amaho jong meeting jong hitalou. Akho kho thu ahin pe thou va, kona tuna hi ngailut umtah u le nao, nu le pa, sopite ho jouse, hicheng hi angaikhoh dungjuiya, tuna society a dinga nangho hi sumil theilou, minu mipa, u le nao, nu le pa chu neisuh thei diu ahi. Hitobang tuni thukin kona, tolna tham kho le nang jongle, ngailutna neitah in lhang sung, ichi inam, igam igo, in ilou, huna ding le sopi u le nao genthei ho lungmonsahna ding le panpina dinga nahung jal uvin, ahung ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Chule tunin amun langa chomcha khat kisuhmona ti chu ichena uvin, kiphatlamna ji ham, kichatna ji ham in, ading bangin receive in abol diu jongle, Taka chairman Pu Thangsanta, hitobanga lhang sunga tui kibung te ho sakpuna neiya, chujongle ahung ho timo kidin tepina nei talhonin, amahon jong thanom lou sasa le kicha sasa in, ilunggel isei te ho, tulai chua kichai ding ahipon, Honorable CM koma hung thei ding memorandum ipe te ho, ei receive pi uva ahi jeh hin, hitobang lhang sung ngailutna tomngai tah, lamkai khat ahina nungchon lou hela, panga Pu Lunggel chunga kipa thu isei uvin, hitobanga hi, lamkai hangsan, ilhang inam ichi inam ngailu ding lamkai pha inei jeh uvin, ama jal Pathen a thangvah uvin ahi. Hijeh chun tuni tobang, aphat le nikho isei thei ahipon, ichennau gam leiset hi, tu dinmun Kuki society hetsoh kei uva hin, ipi dinmun a kadin ham ti hi hilcheh louva hetsoh kei uva ahi jeh chun, aphat le nikho dungjuiya hitobang thukin, thingkho le malcha hung kisap teng le, eiho jong, inoi sei thei kahi dipoi, anoi nung kahi dipoi ti pa hi, eihon phatecha idin khom uva, kitoh chana, kilhepna mihela, idin khom uva lung kitoh ta le, kitah ta hi pan ilah uva ahile, koiman ima eilo thei lou ding ti hi tahsan uvin, kasei jeh in, Muslim ho apankhom jeh in, eviction order asuh in, akinungle tauve. Milong ho isopi ho apankhom jeh uvin, amaho gam a jong, hiche government official ho chena, nahung thei lou ding atin uva ahile, akile kit tauve. Eihon itin le akile poi. Namna by force a ibol pau hi, mihem hi, khat cheh akibang kit cheh hin, khat chunga dan chom kitang a, khat chunga dan chom kitang.